¿Qué tal una advertencia? Los aretes vienen con pene. No imaginas el poder de estos aretes. Pertenecieron a la princesa Nahua. El mito cuenta que ella usó los aretes para escapar de un mal matrimonio. Pero no se enteró de que tenía que poner los aretes de vuelta juntos. Y pasó toda su vida siendo una esclava. Ahora parece que este mito es todo menos. Oye, ya bájale a tus tambores. Ay, perdón. Es que quería entrar en la historia.